Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Oh, iya. Akhlak mulia di atas segalanya. Oh, jar. Penting jua bungas tuh ya lo. Nah, tapi kan rumusnya bukan bungas itu tujuan utama. Amun pian mencintai karena kebungasannya, bungas itu bisa hilang. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Han, ya lo, nang bisi malu jua nang didambakan. Binian dulu membalas. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Oh. Nggih. Siapa? Di luar. Bah. Anu kah? Oh. Rahat datang hal kah? Nggih, nggih, barilaan, barilaan, nggih. Anu, urangnya dada, suaranya ada. Nah, itu bahasa Arab tuh hatif jar bahasa Arab rajin. Suaranya ada, urangnya dada. Kada kalihatan tah. Muhammad. Oh, iya, iya, berdiri jua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidi waladi Adnan wa dzikral hauliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Waliyir Rahman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa Fatihil Jinan wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak sekali berhadir malam hari ini di atas pentas. Yang satu persatu namanya, ampun maaf ulun tidak menyebutkan karena kababanyakan pian, tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian-pian barataan. Yang mana ma'asyiral muslimin, mencintai kepada anak cucu Nabi adalah salah satu amalan yang membuat batis kita barikit dengan kuat ketika menyeberang siratal mustaqim. Rasulullah bersabda, "Atsbatukum 'ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti." Paling barikit batis di titian waktu menyeberang di hari kiamat kaina untuk menuju sorga adalah orang yang paling kuat cintanya kepada ahlul baitku, keturunanku, darah dagingku. Nah, maka bersyukurlah pian apabila pian di dalam hati telah dititipkan oleh Allah mencintai kepada anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, penyambung lidah dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu persatu pun namanya tidak ulun sebutkan tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian-pian barataan, khususnya sahabat ulun yang ulun sambat cuma seikung, yaitu Tuan Guru Hasanuddin atau Uas Banjar. Tuan Guru yang paling unik dan memiliki keganjilan dibanding dengan yang lainnya. Yang ulun hormati, yang ulun banggakan segenap para panitia penyelenggara dan para relawan, serta hadirin hadirat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita sudah berada malam ini, malam yang ke-16 dari bulan Sya'ban. Sudah lewat 16 hari dari bulan Rajab, bulan yang masyhur di mana pendapat menyebut kejadian Isra Mi'raj. Akan tetapi sering ulun ulang-ulang bahwa bulan terjadi Isra Mi'raj itu ada empat pendapatnya. Ada kaul yang mengatakan 27 Rajab, masyhur nih. Ada kaul yang mengatakan 27 Ramadan, ada kaul yang mengatakan 27 Syawal, ada kaul yang mengatakan 27 Rabiul Awal. Malam Senin, satu tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, tapi ada pula riwayat lain 5 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Itu pendapat-pendapat mengenai penanggalan Isra Mi'raj. Takaluar daripada bulan Rajab, kada masalah. Namanya peringatan itu bagi orang yang beriman pasti ada manfaatnya. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Adakanlah peringatan, berikanlah peringatan, karena peringatan itu pasti ada manfaatnya gasan orang beriman. Tentunya sebuah peringatan itu yang bisa memetik manfaatnya orang nang beriman. Amun inya kada beriman, kada bisa inya memetik manfaat. Acaraan cuma sekedar acaraan. Kamana urang rami, ka situ inya bukah. Umpat kaya itu haja. Mun berkah, insya Allah dapat. Sesuai dengan adab-adab yang berlaku di dalamnya. Akan tetapi manfaat itu tidak semua orang dapat manfaat. Dapat memetik ilmu di dalamnya. Apakah pian hanya datang ke majelis ingin mendengarkan sebuah ilmu, tapi yang pian ambili artinya nang kada ilmunya, nang pian ambili nang mana nang tatawaannya, nang pian ambili nang mana lulucuannya wara, itu aja nang diputiki, jangan Bu Untung ai. Nang lucunya kita tahu, nang ilmunya lebih penting. Nah, itu tuh kakambangannya haja. Lah ada pian tatamu pina asa lucu, itu kakambangannya haja. Tapi nang diambil nang lain pada itu. Yang ini jelas-jelas manfaat, itu yang kita ambil. Ibarat pun ada cerita-cerita lucunya, kita ambil yang hikmah di balik kelucuan itu apa yang tersirat di dalamnya. Kadang-kadang kita ini kada mangarti apa nang dikisahkan urang tuh. Jadi lalu seakan-akan nang bapandir ni salah. Padahal kalau kita bisa memetik hikmahnya, ada haja pang palajarannya. Contoh misalnya, urang bakisah nih, ada urang bisi minantu hanyar dikawinakan lawan anak sidin. Lalu sidin ni kan handak marasai masakan ulahan minantu. Maka sidin pun baucap, "O Yang," jar sidin, "ulahakan am aku guguduh batilanjang," ujar sidin nih. Sebagai minantu, mandangar mintuha manyuruh maulah guguduh batilanjang, maka ia pun langsung melaksanakan tugas sesuai dengan perintah dari mintuhanya. Maka tulak ka dapur, pacul salawar, sangaakan guguduh. Sambil manyanga guguduh, sambil batilanjang. Mintuha pun tulak ka padu. Astagfirullah, kanapa Yang maka ikam batilanjang? Eh, abah lawan mama laku manyuruh maulah guguduh batilanjang. Ni pang ulun batilanjang. Astagfirullah, ikam Yang ai salah paham. Maksud guguduh batilanjang tu guguduh bagalapung. Kadada ikam nang batilanjang, abah pang jalan uma nyuruh kaitu. Kan kisah ni lulucuan, tapi di balik kisah itu ada pelajaran yang bisa kita ambil. Apa pelajarannya? Satu, mun kada paham, ayo batakun. Mun kada jelas, ayo diperjelas. Yang kedua pelajarannya, belajarlah jadi orang yang memahami dan mengerti. Itu hikmahnya. Jangan nang kisah batilanjangnya tu wara nah ingat. Ini bila nanu nang kisah batilanjangnya tu wara, ingat banar aku jar guru bakisah urang maulah guguduh batilanjang. Itu aja lah nah ingatnya. Nah, jangan, jangan. Ada tuan guru bailang ka rumah, lalu nya bapa ni baucap lawannya anak-anak, maka kakanakan ni rahat dara-dara, ngaran dara ni kan mahintalu masih, kada nang hintalu dadar, hintalu dadar tu lirot ngarannya, ni mahintalu bajarang. Anu kakanakan ai jar, kaina bila guru datang ungkayakanlah susu. Jar sidin nih, bila guru datang ungkayakan susu. Kasusnya sama lawan guguduh batilanjang tadi. Babaya, "Assalamualaikum," jar tuan guru datang. Nah, asing-asingnya maungkai susu. Ya Allah, jar tuan guru, kada. Saraba santuk sidin. Han, handak dicangangi salah, kada dicangangi. Nah, itu kasusnya sama lawan guguduh batilanjang tadi. Di balik kisah lulucuan itu ada hikmah yang tersembunyi. Maksud ulun apa? Pian bila mendengar kisah-kisah kaya itu, jangan bededahulu nyalahakan gurunya. Coba pian ambil apa hikmah pelajaran nang di dalam kisah tersebut. Nah, dintu tah. Setiap peringatan itu pasti ada manfaatnya gasan orang nang beriman, pasti. Apalagi cerita Isra Mi'raj yang sudah masyhur, dan kita di Kalsel, Isra Mi'raj biasanya dirangkum, digabung dengan memperingati haul Abah Guru Sekumpul karena bertepatan dengan bulannya. Semuanya ini membawa manfaat gasan orang-orang nang beriman. Nah, ma'asyiral muslimin, Isra Mi'raj merupakan mukjizat Nabi yang terbesar setelah Al-Quran. Mukjizat merupakan pemberian khusus oleh Allah kepada Nabi dan Rasul. Yang mana Nabi dan Rasul ini merupakan salah satu syiar Tuhan ada di muka bumi. Jadi Allah Ta'ala itu banyak meletakkan syiar-syiarnya ada di muka bumi. Yang mana syiar ini bagi kita orang beriman wajib memahaminya, harus memahaminya. Sebagai orang yang beriman harus menghormati dan mengagungkannya. Apa contohnya syiar Allah ada di muka bumi? Para nabi dan rasul contohnya. Kewajiban kita mengimani kepada mereka, menuruti apa perintah mereka, mengikuti sebisa mungkin apa yang disunnahkan oleh mereka. Kita-kita ni alhamdulillah sebagai umat Nabi Muhammad dipilih oleh Allah. Sedangkan orang-orang dulu pian, Bani Israel itu lihati, berapa banyak Allah menurunkan nabi dan rasul di situ, tapi mereka sedikit pun tidak pernah syukur ketika diturunkan nabi dan rasul ada di tempat mereka. Makanya nabi-nabi itu kan jejak langkahnya banyak di Palestina, di daerah di mana Bani Israel. Tapi mereka ini bila ada nabi, diingkarinya. Bahkan sadis mereka, nabi dibunuh. Nabi Yahya wafatnya dibunuh oleh mereka, orang Israel. Nabi Zakaria sadis pembunuhannya. Mereka berani membunuh para nabi dan rasul. Itu orang-orang Bani Israel. Walhamdulillah, kita kada suah tadangar membunuh nabi. Alhamdulillah, karena kita hidup setelah nabi dan rasul kadada lagi. Mun ada orang ngaku jadi nabi dan rasul, kita wajib tidak percaya. Kalau ai ada nang mangaku jadi nabi dan rasul, wajib pian kada percaya. Indonesia ini sudah berapa kali kecolongan? Kecolongan karena banyak yang mengaku jadi nabi dan rasul. Sampai berapa orang sudah? Ada yang mengaku jadi nabi setelah Nabi Muhammad. Ada yang mengaku jadi Nabi Isa. Urangnya tukang cukur rambut aja. Aku jadi Nabi Isa. Ada nang ngaku jadi Jibril di Indonesia nih. Nah, alhamdulillah ditangkapi polisi sudah, karena ini bagian daripada pelecehan agama. Itulah salutnya kita kepada Kepolisian Republik Indonesia. Jangankan perampok dan penjahat, Jibril tangkap buhannya. Tapi Jibril palsu. Lain Jibril asli. Amun Jibril asli dah kawa ditangkap. Adakah malaikat Jibril turun ke dunia setelah wafatnya Rasulullah? Ada. Berapa kali? 10. Jibril akan turun ke muka bumi ini sebanyak 10 kali setelah wafatnya Nabi. Apakah tujuannya maatar wahyu? Kada. Kada maatar wahyu. Maka dusta banar bila ada orang dapat wahyu. Karena nang maatar wahyu itu Jibril haja. Dulu yang mengaku jadi malaikat Jibril itu mengaku jadi malaikat, inya maantar wahyu lawan Presiden SBY. Kalau orang diantari wahyu itu berarti orang jadi nabi, ngaradau. Itu kan, tapi alhamdulillah ditangkap, sudah ditangkap kan orangnya dulu. Apa sudah wafat ya orangnya? Meninggal kah sudah? Nang ngaku jadi Jibril tuh. Binian orangnya, bisi kerajaan langit jar. Jibril ada turun ke muka bumi 10 kali. Di antaranya apa tugas Jibril waktu turun ke dunia? Arfa'ul haya'a minan nisa. Aku, jar malaikat Jibril, turun ke muka bumi mencabut rasa malu daripada bibinian. Lalakian beisi rasa malu bagus, binian beisi rasa malu lebih bagus. Lebih bagus. Binian itu rasa malu itu perhiasannya. Harga diri seorang perempuan ada di rasa malunya. Bila binian kada tahu disupan, sama dengan binian kada baharga. Mendekati kiamat, Jibril turun maangkat rasa malu itu sehingga bibinian-bibinian nang hidup di akhir zaman kada tahu disupan. Apa contoh binian kada tahu disupan? Aurat mestinya ditutupi, di akhir zaman membuka aurat lumrah. Bahari orang mudah membedakan mana orang muslim, mana non muslim. Bahari. Wahini sama. Ya Islam, ya kada Islam, ngalih bedaakan. Ikam Islam kah jar? Puasa kah ikam? Ya aku puasa jar. Putungan sama lawan bubuhannya subalah. Han mepe. Ngalih minandui wahini. Itu karena rasa malu tu diangkat, diangkat. Orang bahari handak malihat paha, uyuh. Wahini tampaha bebuangan pinggir jalan. Bapakaian bibinian kada tahu disupan. Kada tahu disupan. Ada jua nang bapakaian kisah gayanya gaya busana muslim, tapi sebenarnya bertentangan dengan ajaran Islam. Apa pakaiannya? Pakaiannya memang bekerudung, memang baju jubah, tapi jubahnya super-super ketat, kintat, bahkan ada yang transparan. Kintat. Orang kintat itu kan disebut ariyatun kasiyat, batilanjang tapi bapakaian, pakaian tapi telanjang. Babaju ai, tapi sama batilanjang. Kenapa? Lekak-lekuk tubuhnya kelihatan. Sehingga lalakian waktu melihat itu otaknya error. Uma aleh ja lalakian. Mun nang kaya ini barangnya, mepe ngini di ranjang. Hai, otaknya tuh nyanyok jadinya gara-gara melihat. Makanya, Bu, tolonglah belas kasihani kami sebagai laki-laki. Anda tuh jangan mentang-mentang tubuh Anda indah, Anda umbar di mana-mana. Itu perhiasan untuk suami Anda, bukan untuk orang lain. Pian kalau di dalam kamar silahkan, handak seksi kaya apapun, itu hak pian dengan laki pian. Hak laki pian menikmati itu, tapi kalau sudah keluar, pian liput betutup tanpa orang lain boleh menikmati tubuh pian, menikmati pemandangan tubuh pian. Kaitu mestinya. Tapi kan kada pang. Bila di rumah beberang. Ada nang di hadapan laki behimat, betutup. Sampai guring bakarudung. Nah, itu bungul ngarannya. Jadi bibini bungul guring bakarudung. Laki di higa guring bakarudung, apa pahabaran? Sakali turun balahai lah. Nah, itu ngarannya hungang. Jangan kaya itu bibinian ai. Bari marasi kami sebagai lalaki ini nah. Kasian kami, kami nah error utak tahu lah. Mun pian nang kaya itu. Maka apalagi lalakian ni tahu di rumus bibinian macam-macam. Bila bibini nang kaya ini jar dalamnya nang kaya ini. Bila bini ni nang ini, ini, ini. Apalagi tahunya rumusnya, melihat pian nang itu makinnya nyanyuk. Nyanyuk pian. Inya pian bibinian ni kawa diitihi di anggota zahir, kalihatan lah di dalam. Kawa aja. Amun urang tahu ilmunya sakali ja mancangangi tahu. Oh, orang ini. Kaya itu aja. Orang melihat zahirnya ketahuan ja di dalam. Cuma orang kada menyambat nang kaya itu. Kada menyambat. Makanya kan bila lalakian tuh handak bedatang, nang diitihi muha sebagai bentuk kecantikan, daya tarik. Perlu jua kita bungas tuh parlu. Apa jar Rhoma Irama tuh ya di lagunya ta? Nah, ajar Habib. Cantik pun perlu, tampan kah lo? Apa nyata? Ha? Oh, berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Oh, iya. Akhlak mulia di atas segalanya. Oh, jar. Panting jua bungas tuh ya lo. Nah, tapi kan rumusnya bukan bungas itu tujuan utama. Amun pian mencintai karena kebungasannya, bungas itu bisa hilang. Apa jar mukaannya tuh? Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Han, ya lo, nang bisi malu jua nang didambakan. Binian dulu membalas. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Oh. Cinta karena gincu cucu akan segera layu. Cinta karena, oh, karena dasi apa dulu? Tapaling-paling lagu ya, Pak. Ayo, ada apa aja, yang penting ada lagunya. Yang penting ayo bawa bahagia aja kita hidup nih. Han, Bo, nang karena malu jua jar Rhoma Irama nang dipilih. Itu tuh nah iyanya. Jadi kita tuh bila handak kawin kan maitihi muhanya untuk gairah cinta nih. Mun mamilih nang kada bungas tuh luput. Cuman bungas tuh relatif lalakian lah. Relatif haja. Menurut ulun bungas, menurut urang belum tantu. Menurut pian bungas, menurut ulun belum tantu. Karena standarisasi bungas itu kembali kepada hati masing-masing. Paham kah? Jadi kada kawa kita maukur, helele aja binimu kada bungas. Kada kawa kita kaya itu, karena jarnya nang jadi lakinya aku, menurut aku inya bungas. Tahu dikarasi, karena pandangan matanya seperti itu. Paham lah? Maukur bungas tuh masing-masing. Lihati muhanya dulu. Lalu nang kedua napa dilihati? Talapak tangan muka belakang. Itu lalakian tuh itihi nah, talapak tangan muka belakang lawan calon bini itu. Tujuannya untuk apa? Untuk mengetahuani nang di dalam kaya apa. Bila tangannya ni pina mulus-mulus saja, tuh barangnya mulus saja jua. Han, kaya itu toh. Tapi ada lagi nang patikamannya, cuma ulun dah handak nyambatakan. Nya patikamannya ada, nah artinya nang ini ni potongannya nang kaya ini, nang ini, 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 ini. Ini, anu, ini kaya apam barabai, nang ini kaya apam barumbai. Nah, inya macam-macam anuannya kaya itu nah. Itu kada boleh disambat itu, kena ngalih kena. Itu ilmu khusus saja ngintu. Oh, penting jua kaya itu. Dah, kembali ke Jibril. Jibril maangkat rasa malu daripada bibinian sehingga binian kada tahu disupan lagi. Kada tahu lagi disupan. Sampai ampun maaf, gara-gara kada tahu disupan ini, binian kadada rasa malu-malu lagi menawarkan dirinya saat dirinya kada baduit. Sehingga masuk dalam sebuah aplikasi, mencari-cari nomor HP, lalu kemudian ma-WA, "Pak, Bang, mau di-open BO?" Ini bibinian nang kada tahu disupan. Masuk dalam aplikasi MiChat. Wah, noh, siapa kakanakan kah manyambung? Kakanakan nyambung batuhuk luput ngini. Wah, babaris, noh. Mulai nang papan satampik, dua tampik, tiga tampik, kaya apa haja handak. Ada nang sakilan, ada nang 2 kilan, ada nang kaya gadur. Macam-macam potongan. Inya jar guru bahari waktu balajar Fathul Muin, binian tu bila pinggulnya sagadur, tahan sudah dikawinakan. Pian bila bisi anak tu pinggulnya ni sakilan, kawa sudah dikawinakan. Tahan sudah dilepuk, jar sidin. Sidin bahari tu baca Fathul Muin. Apalagi kaya gadur, makinnya ai dilakasi ja ngawinakan, jan balalambat. Nya ada pantunnya guru bahari tu. Sampai wahini ulun ingat aja. Nyaman-nyamannya makan tiwadak, limbahnya talah buang kalicak. Ujar sidin, nyaman-nyamannya babini lamak, jar sidin. Ini kada boleh masuk ke TV, kada boleh. Kena padahakan buhannya aku lanji. Maka kaini aja banyak komenan pada guru lanji, jar. Dalam hati ulun sama aja pada lanji bapak. Allahu Akbar. Dah, kembali ke pembahasan. Habis dari kisah Jibril. Jibril ada haja turun ke muka bumi, tapi di antaranya mengangkat sifat malu daripada bibinian. Kembalikan ke syiar Allah. Allah memiliki syiar di muka bumi, para nabi dan rasul bentuknya. Kewajiban kita mengikuti kepada mereka. Apalagi contoh syiar Allah di muka bumi, Ka'bah. Nah, ada di Mekah. Semoga yang belum ke Mekah lekas ke Mekah. Ka'bah itu syiar Allah. Bagaimana ketika kita melihat Ka'bah, rasa kagum kita di hati itu muncul. Ini loh tempat yang menjadi kiblat seluruh kaum muslimin di muka bumi. Nggih. Siapa? Di luar. Bah. Anu kah? Oh. Rahat datang hal kah? Nggih, nggih, barilaan, barilaan, nggih. Anu, urangnya ada, suaranya ada. Nah, itu bahasa Arab tuh hatif aja bahasa Arab rajin. Suaranya ada, urangnya dada. Kada kalihatan dah. Tempat yang menjadi kiblat kaum muslimin. Dan di situ waktu kita melihat, pian, bagaimana Allah menggerakkan semua hati kaum muslimin untuk datang ke Ka'bah. Coba bayangkan, pian, jauh kaya apa aja tuntii urang. Ka'bah ini syiar Allah. Amun kita tuh nah handak malihati urang takumpulan, urang seluruh dunia, negara mana-mana aja takumpulan, coba kita tulak ke Makkah. Malihat tuh kita, kita nang marasa di banua pambungasnya. Coba tulak ka Makkah. Tahu tuh muha. Baya tulak ka Makkah malihat hidung Arab kacungitan. Mancung-mancung. Ma alih di banua aku nang pambungasnya. Sakali taka sini aku pauhunya. Kada mau sombong hidup tuh pian. Malihat imam sangat dimuliakan di sana. Saurang jadi imam di banua dimuliaakan urang. Malihat imam di sana, mana haratnya aku lawan sidin. Kada papaannya saurang. Nah, itu tuh kawa maampihakan hati kita jadi sombong. Itu syiar Allah ada di muka bumi. Ka'bah menjadi syiar Allah ada di muka bumi. Tapi, ma'asyiral muslimin, Ka'bah itu mendekati kiamat akan runtuh. Ka'bah itu akan runtuh. Kaya apa guru, jar urang, maruntuh Ka'bah? Sedangkan penjagaannya aja ketat banar. Masa Ka'bah kawa diruntuh? Wallahu a'lam. Kaya apa prosesnya? Nang jelas, mendekati kiamat, Ka'bah itu akan runtuh, kadada lagi di muka bumi. Tapi itu parak banget lawan kiamat sudah. Ada lagi syiar Allah di muka bumi, contohnya masjid, tempat-tempat ibadah. Itu syiar Allah itu. Makanya bila pian memakmurkan masjid, itu berarti memakmurkan syiar Allah. Jangan maulah masjid haja bahaharatan, maisiinya parai. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda, kata Nabi. Mendekati kiamat, masjid-masjid mereka itu megah, mewah, tapi urangnya lari daripada petunjuk. Lari daripada petunjuk. Itu mendekati kiamat. Maulah masjid, rajin, maisii masjid, lapah. Mun urusan mencari dananya nomor satu. Tapi urusan maisii, kaina-kaina aja, jar sidin. Hibak masjid, amunnya malam-malam tertentu. Nisfu Sya'ban, hibak. Hari pertama kali taraweh, hibak. Lawan paampihan taraweh, hibak tuh. Kena malam kedua, berkurang orangnya. Malam ketiga, malam 9, malam 10, makin berkurang. Paampihan hanyar banyak pulang. Biasa aja nang kaya itu. Mana-mana sama. Kebanyakannya sama di wadah-wadah kita ni sama. Ada nang tarawihan parai lalu. Langgar kada beisi. Ada. Kada beisi lalu-lalu langgar ya, Pak. Hen. Bulan Ramadan tuh. Subuh tuh hudahnya. Rupa-rupanya imbah makan sahur tuh guringan. Subuh kadada beurang, apa? Suah ulun tatamu langgar, lakiannya dada. Binian berataan, nang jadi imam pun bibinian. Han kaya apa? Baya nang singgah melihat binian di muka. Eh, jar hati. Imamnya kah ni napa kah? Sekali dicek kemukaan, seikung lakiannya dada. Binian wara, wajar aja binian nang maimami jua. Ada pian, kuler ha ulun nyambat banuanya. Jauh, Bib ai, jauh pada Banjar. Inggih, jauh banar, mun di Banjar ni dada. Han, ayo, saking kada makmurnya langgar, saking kada makmurnya masjid. Naudzubillah min dzalik. Makanya kita-kita nang rajin tulak ka majlis, kita-kita nang rajin hadir acara. Ini kita nih tugasnya memakmurkan masjid. Karena masjid adalah syiar, syiar Allah. Apalagi contoh syiar Allah di muka bumi, para ulama, para wali, ini syiar Allah. Maka tatkala kita berhadapan dengan ulama, jaga adab kita. Berhadapan dengan wali, jaga adab kita, baik walinya masih hidup ataupun walinya sudah di alam barzakh. Termasuk nang kada baadab waktu ziarah ke makam wali apa? Pian bafoto di makam wali tapi mambalakangi si wali. Contoh, kan muha orang dalam kubur tu mahadap kiblat. Misalnya kiblat ke sana. Kiblat ke sana. Berarti muha sidin kan hadap ke jalan situ. Lalu kita bafoto di muka kubah sidin. Ni sidin di sini. Kita di sini. Ini termasuk kada baadab. Karena membelakangi sidin. Kalau handak bafoto jua, ibarat handak bafoto ke pinggir, ke belakang situ. Mun handak bafoto jua, mun kawa kada, dosa gin. Dosa gin. Cuma wahini lain pang zamannya. Kada kawa, foto ini bagian daripada kesempurnaan sebuah acara. Bilanya kada bafoto, kada afdol. Bila kada bafoto, kada asik. Ini imbah tuntung bafoto, hibak aja status tu. Langsung di SW lah, di Facebook lah, di IG lah, mana-mana. Wah, alhamdulillah kita malam ini kawa wan sidin. Wah, langsung. Tergantung hati masing-masing ai lagi niatnya bafoto tu handak apa. Bila pian niat bafoto untuk mencari-cari muha di hadapan manusia, berarti salah niat pian. Munnya bafoto itu hanya sekedar, artinya kenang-kenangan selama seumur hidup, mungkin sekali pernah bertemu beliau, kenang-kenangan, lalu dijadikan itu sebuah pelajaran, mun tapandang foto sidin jadi pelajaran, ya Allah, kaya itulah akhlak sidin, mudahan aku kawa nuruti. Nah, itu bagus ai kaya itu. Tapi kan kada, nang karancakan ni lalu handak baagak. Handak baagak sidin. Nah, buhannya teh, noh, mun aku ha lawan Guru Uwas tu lima kali ada aku bafoto wan sidin dah. Mulai kupiah sidin habang sampai kupiah sidin kuning, malam ini habuk ruku. Kupiah sidin lah, sampai nang kada bakupiah, suah haja bafoto wan sidin kan. Sampai nang babaju kaos wara. Hon. Itu, anu, jurang ikam akrab kah lawan sidin? Ya, paham-paham ai pian, jar. Ha? Itu kan, anu, ada anu nih, kaya menebar sensasi kah, kaya itu kisahnya. No, jangan, jangan, nang kaya itulah, jangan. Inya wahini pian aneh-aneh banar. Urang-urang nih, bila malihat guru pina gamis balain, lu bafoto aja. Sumalam guru aja, sudah lah, ujar guru bafoto. Ini gamis pian balain pulang aja, jadi bafoto pulang. Han, kayapa? Bubuhannya dikiranya suruhnya jangan bagagantian sangu gamis, ngintu aja. Ah, jangan jua nang kaya itulah. Ayo kita jaga adab, jaga adab kepada ulama, jaga adab kepada wali, karena mereka ini syiar Allah. Apa nang dipadahi tuan guru, nah mana kita kawa maamalakan, amalakan dulu. Jangan sekali-kali basangka jahat lawan sidin, karena sidin alim daripada kita, tentunya ilmu sidin tabanyak pada kita. Ketika sidin melakukan hal-hal yang tidak masuk menurut kita, coba jangan menyalahkan dulu, cek dulu kebenarannya, baru Anda menghakimi. Itu yang sebenarnya. Jangan langsung menyalahkan, "Eh, guru ngini salah." Jangan, kaluku sidin nang bujur. Ya itulah, paham lah, Bu? Jangan bueh handak nyalah-nyalahakan urang alim tu, jangan. Apalagi urang alim babini banyak, jangan disalahakan. Kalau tidak nang alim babini banyak, siapa lagi? Kalau tidak kita, siapa lagi? Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Yalah. Ayo, Bu, ulun batakun, nah, urang babini banyak tu salah kah kada lah? Salah kada? Bu, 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 urang babini banyak tu salah kah kada lah? Yang madahkan salah, napa alasannya? Ha? Nang madahkan salah, napa alasannya? Nih, menawan nih. Eh, nang madahkan salah apa alasannya? Hah? Tabagi jar. Apa tabagi tu biasa aja napanya. Ya lo. Bu, sakali lagi ulun batakun, urang babini banyak salah kada? Menurut kacamata agama, salah kada? Bagus. Yang memadahkan salah itu berarti inya memandang dari sudut egoisme. Orang-orang yang ego pasti memandang orang bini banyak salah. Tapi menurut kacamata agama, bini banyak kada salah, jatahnya sampai ampat dengan syarat adil. Kadada salah. Yang berpotensi adil itu tiga. Satu, sidin memang beilmu. Ilmu agamanya banyak. Yang kedua, duitnya banyak. Yang ketiga, tenaganya kuat. Itu berpotensi adil. Berpotensi adil, walaupun tidak semuanya adil, tapi berpotensi bisa jadi orang adil. Amunnya seorang beilmu haja kada, handak babini banyak, jangan, Bapak. Kada kawa, kaya itu. Berpotensi. Ilmunya ada, duit kada tapi ada guru ai jar. Mun biniannya hakun ha manarima apa adanya. Kita makan cinta aja yang ai jar. Oke. Kan kaya itu. Nah, itu kada salah bolah. Nah, coba, Bu, ulun batakun lawan pian tiga. Nah, pilih. Baik tukang judi kah, tukang mabok kah, tukang kawin kah? Hah? Pilih salah satu. Menurut kacamata agama, bukan egoisme pian. Ulun batakun menurut agama, bukan ego, perasaan hati. Ulun tahu ai perasaan hati pian. Menurut kacamata agama, baik mana? Tukang kawin, tukang mabuk, tukang judi. Tukang kawin. Itu pasti bagus pandangannya. Judi kada bagus. Haram jelas. Mabuk haram jelas. Kawin boleh asal mampu dan adil. Kan kaya itu. Lantas kalau ada tuan guru babini banyak, apakah itu salah? Apakah itu salah? Nah, kalau laki pian sudah kada kawa maamalkan, coba pian beri dukungan kepada guru. Guru barang nang maamalakan, laki pian sudah kada kawa. Paham aja kah? Tapi kahandak ulun, kada hanya guru nang maamalkan itu, barataan pian maijini laki pian kawin lagi. Itu kahandak ulun. Kenapa demikian? Karena kita menyadari saat ini lebih banyak binian ketimbang lakian. Yaksuran nisa wa yaqillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Mendekati kiamat, binian banyak, lakian sedikit, bandingannya 50 banding 1. Wayahini mungkin 25 banding 1, maka lalakiannya kada cukup dibagi. Karena kebanyakan binian. Kalau ibu tetap mangaras, kada maijini laki pian kawin lagi, maka siapa nang memakai wanita-wanita nang kadada dapat itu? Apakah ibu rela bahagia di atas penderitaan mereka? Apakah ibu rela menari-nari di atas penderitaan mereka? Kalau ibu rela seperti itu, berarti Anda bagaimana jadi orang? Halo, Bu, siap mengizinkan lakinya kawin lagi? Siap maidini laki kawin lagi? Alasannya kenapa gerang, talalu sayang kah? Coba bayangkan, semua yang ada di muka bumi ini titipan ilahi. Tamasuk laki pian tu titipan ilahi. Bisa jadi dititipkan saat ini ke pian dan bisa jadi saat ini pun dititipkan ke wanita lain. Titipan ilahi itu. Ngarannya titipan tu injaman. Wayah apa kah sidin handak mamindah? Sarah sidin eh. Sadari, Bu ai, jangan hidup tu merasa memiliki, tapi merasalah diri sebagai orang yang dititipi. Ketika pian merasa dititipi, hilang inya di hadapan pian, kada pacang sedih. Tabagi inya lawan orang lain, kada pacang sedih. Kenapa? Sadar ini titipan, bukan hak milik pian. Paham, ibu-ibu? Sampai di sini Anda paham? Apakah Anda mengizinkan suami Anda kawin lagi? Tatap ai karas leh. Ya Allah, ya Rabbi. Allahu Akbar. Jadi kada mau lih, Bu? Seandainya laki pian pasti bisa berbuat adil, bagaimana, Bu? Duitnya, bagiannya tidak berkurang dari jatah pian awal. Mobil ditukarakan sabuah sorang. Rumah diulahakan sabuah sorang. Naik haji ditulakakan barataan. Apakah pian tidak mau? Apakah pian mau? Kalau laki Anda positif jadi orang adil, maukah pian mangawinakan inya lagi? Sudah. Sudah ai dah. Tapi pada intinya, Bu ai, memang para wanita itu dari 1000, satu belum ada yang mau mengawinkan lakinya lagi. Tapi ibu harus mengerti, Bu, ini akhir zaman. Menjaga mata susah, Menjaga kamaluan, lapah. Maka ibu wajib menyadari dan ibu harus memahami kondisi nafsu laki ibu seperti apa. Ada lalakian kelas nafsunya randah haja. Bini batilanjang pun kada baliur. Karena nafsunya randah. Ada nafsunya nang panyadang, kelas menengah. Ini mbahanu mahuat, mbahanu kada, mbahanu mahuat, mbahanu kada. Tapi ada, Bu, kelas lalakian nang beisi nafsu super, super tinggi. Orang bisi nafsu tinggi itu biasanya panciriannya pintar. Orang-orang pintar rata-rata nafsunya tinggi. Pintar ja orang tu. Pintar banar jar. Orang pintar tu nafsunya tinggi. Maka biasa orang pintar ni kada cukup bini seikung. Amun inya dibatasi bini seikung ja, pasti bisa layau. Bisa mencicipi nang bakiluan. Hati-hati. Makanya kalau ibu memahami kondisi laki ibu orangnya nafsu kelas tinggi, ibu harus paham, relakan ibu berbagi dengan wanita lain. Bini pian umpat lah? Oh, kada umpat, cucuk ai wani amin nyaring. Ah, tidak ada wani jua, langsung ja nyamini, ja nyamini. Hati-hati tatak buhannya. Nah, nah itu, Bu ai. Amunnya orang pintar tuh ditahani, anu, dibatasi nang kaya itu, inya bisa nyanyuk. Sekarang ulun beri pertanyaan kepada ibu. Ibu lebih ridho laki ibu kawin lagi halal menurut agama, ataukah laki ibu memakai nang haram manukar bakiluan itu? Lebih senang yang mana, Bu? Yang halal apa yang haram? Yang halal apa yang haram? Halal. Bagus. Jawaban seperti itu yang kami tunggu. Tapi kenapa ibu tidak mengizinkan? Ini sesuatu yang halal loh, Bu. Orang kawin itu capat disugihakan Tuhan. Baru kawin satu, apalagi kawin dua, lebih sugih lagi. Tidak maukah ibu jadi orang kaya? Mau jadi orang kaya, Bu? Mau jadi orang kaya? Dusta, mun kada handak. Handaklah jadi orang sugih, handaklah. Salah satu jalannya, kawinakan laki. Tambah sugih. Insya Allah. Yakin ja? Yakin? Yakin? Ada aja. Ada, ada, ada. Mayu ulun bahas ini mau. Ada nang mangomen di YouTube tuh. Guru ni jar kisah babini ja jar. Kahandakan babini sako. Ujar. Dalam hati ulun, ikam gin mun ditawari laju pada mutur. Ada jua nang mangomen, tabuang guru ai ja waktu pian caramah jar. Kabanyakan ngisahakan nang kada jadi hasil tu jar. Kada jadi hasil artinya tahu ja tu pada kada. Tapi ulun tatap ai berusaha, kalu ku ada nang tabuka dapat hidayah. Kada hari ini lah, ku tahun kaina, kan kaitu. Nah, iya lah, Bu. Iya lah, Bu. Sakali lagi ulun batakun, hakun kada maizini laki kawin? Nggih, aja, mun kada hakun tu kada. Tapi amunnya ulun manyampaiakan ngini, pian sarik apa kada? Sarik kada lawan ulun? Ulun manyampaiakan ini memojokkan pian, pian sarik apa kada? Jujur. Sarik apa kada? Bagus. Padahal nih kisah pian kada katuju, kanapa maka kada sarik lawan ulun? Hah? Nah, berarti mun pian kada sarik, ulun akan selalu mensosialisasikan poligami ini ke mana-mana. Nah, supaya tambah paham masalah poligami kaya itu nah. Aja. Nah, nang kada sing payuan jar Habib kaya apa? Minta mandi ya, Habib ai lan guru UAS nih. Ya Allah, ya Rabb. Dah, kembali ke pembahasan sikit kena. Syiar Allah di antaranya ulama, orang wali, macam Abah Guru Sakumpul. Itu syiar Allah. Apalagi beliau yang memproklamirkan majlis seperti itu, maulid yang seperti itu. Nah, itu masya Allah banar, syiar ada di muka bumi. Nah, tugas kita memuliakan kepada mereka. Termasuk bagian daripada maksiat hati apabila kita menganggap remeh syiar Allah. Syiar Allah itu kan sesuatu yang diagungkan, tapi kita menganggap remeh, itu berarti hati kita berpenyakit. Ini sunnah Nabi, tapi dianggap remeh, berarti hati kita penyakit. Ini syiar Allah, tapi kita menganggap kecil, itu berarti hati kita berpenyakit. Nah, makanya tugas kita hidup nih belajar agama, dangari tuan guru, mengaji kitab, sekolah pondok, hadir majelis taklim. Tujuannya supaya apa? Mengerti mana yang harus kita agungkan, mana yang harus kita jauhi. Mengerti itu. Amun orang kada mengerti, ia pasti lebih mementingkan dunia ketimbang sesuatu yang diagungkan oleh Allah. Contoh nih paling nampak nih zaman wayah ini. Orang lebih mengagungkan bosnya ketimbang waktu sholat yang memanggilnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu orang azan, panggilan untuk menghadap Allah. Saat bos memanggil inya, lacu inya menuntii bos. Tapi saat azan memanggil inya, inya kada peduli. Sembahyang ya kada. Jangan artinya handak sumbahyang, lawas dah satahunan parai total. Balang hadangan, kada lagi balang kambingan. Balang kambingan tu paparaian satu dua waktu ja nang parai. Balang hadangan, parai lalu. Ya nang lagu Guru Udin nang hanyar nih, napa Guru Udin benyanyi ta? Duhur. Napa jar sidin? Kasiangan, asar. Asar napa? Di gawian, jar sidin. Magrib kalapahan, isya kaguringan, subuh tatilanjang. Jar sidin. Lagu sidin kaya itu. Ada nang di anu tadi lain kan itu. Ini versi Guru Udin lagunya. Subuh, subuh tatilanjang, jar sidin. Ada, ada. Habis lato-lato kelihatan ya, Pak. Sumbahyang balang hadangan, parai lalu, dasar kada sumbahyang. Bila bosnya mahiau, lacu mendatangi. Kenapa? Inya takutan, loko kena pecat. Dunia. Tapi pas sembahyang memanggil, inya kada peduli. Ini contoh orang yang menganggap remeh syiar Allah. Ayo kita belajar. Ayo fahami agama. Ayo kita mendekat dengan ulama. Ayo kita mengambil berkat para aulia supaya kita ini lebih faham. Ini loh yang harus diagungkan. Ini loh yang harus dihormati. Ini loh yang harus kita muliakan. Kayak itu. Jangan sampai kita hidup ini buta kakap. Istilah kami di Kalua kada belampu. Istilah orang lain lagi ban satum. Ban satum tu ranjahakan ke mana aja kada pedulinya. Amun ban nang tublis ni masih bepikir, taranjah paku kada kawa, melihat aja paku jangan diranjah, pacang beluang. Amun ban satum kada tahu di paku ka batu ka ranjahnya tarus. Jangan jadi manusia nang kada belampu. Maka dari itu parakilah ulama, yang mana ulama ini sebagai syiar Allah ada di muka bumi. Nah, ma'asyiral muslimin, kesimpulannya, melewati peringatan Isra Mi'raj dan haul Abah Guru malam hari ini, ayo kita sama-sama bisa mengagungkan dan memuliakan syiar-syiar Allah yang ada di muka bumi, termasuk syiar Allah, para nabi dan rasul, dan para ulama serta para wali. Itu ja gin nang disampaikan ulun, minta ridho, minta halal. Amun ada salah, ada khilaf dalam pamandiran maupun perbuatan ulun, khususnya kepada para habaib dan guru-guru dan pian-pian barataan, mudahan sabarataan nang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya paasian, solehin, solehat, kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, serta kita dipanjangkan Allah umur sehingga bertemu dengan bulan suci Ramadan dalam keadaan bisa menunaikan puasa satu bulan penuh dan melakukan qiyamul lail di malam harinya. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.